Di good news bout Jesus as according to Luke chapter 24, from verse 13 to verse 53. Di same day, two a Jesus follower dem did a go a one district name Emmaus, bout 7 mile from Jerusalem. Dem did a chat bout everything weh happen. Same time dem a chat and all a argue wid dem one another, Jesus come up and start walk wid dem, but dem couldn't pick up seh a him. Jesus aks dem seh, "Wah unu a talk bout?" Dem stop walk, dem face sad. Di one name Cleopas seh to Jesus seh, "Yuh mussi di only somebody weh come inna Jerusalem weh nuh know bout di sitten dem weh happen dem last couple a day ya." Jesus aks dem, "Wah kinda sitten?" Dem seh to him seh, "Bout Jesus from Nazareth. Him did seh and do some powerful sitten, yuh see, weh show all di people dem seh him a one a God prophet dem. Di head priest dem and wi ruler dem hand him over so dem coulda kill him. And dem nail him up pon one cross. But wi did a hope seh him a did di one fi free Israel. Now a 3 day since all a dis happen. But nuh only dat, some a di woman dem weh follow Jesus like wi, shock wi. Dem go a di tomb early dis morning, but dem nuh find di body. Dem come tell wi seh dem see angel weh tell dem seh Jesus alive. Some a di man dem go and find di tomb open and empty, just like how di woman dem did seh." Jesus seh to dem seh, "How unu fool fool so? Unu heart so tough. Unu nuh waan fi believe all a weh di prophet dem seh. Unu nuh know seh di Christ haffi suffer dem sitten deh before God tek him up inna heaven and honour him?" Jesus explain to dem all a di sitten dem weh did write down bout him, from wah Moses did seh to all a weh di other prophet dem did seh. When dem reach near di district weh dem a go, Jesus gwaan like seh him did a go further. But dem beg him, "Look, di day almost done and night a come, so tan wid wi." So Jesus tan wid dem. Him siddung a di table wid dem. Jesus tek bread, gi thanks, bruk it and gi dem. Den dem pick up seh Jesus a di man dem did a talk to. But same time, braps, him disappear. Dem aks dem one another, "Wi neva feel sitten a bubble inna wi heart when him did a chat wid wi pon di road and a explain to wi wah God word seh?" Dem get up and go back a Jerusalem same time. And dem find di 11 and dem weh did gather wid dem and seh, "A true, di Lord come back alive and mek Simon see him." Den dem tell dem wah happen pon di road to Emmaus and how a when Jesus a bruk di bread gi dem, dem pick up seh a him. Same time dem a chat bout all a dis, Jesus himself tan up wid dem and seh, "Peace." Him follower dem frighten cause dem think dem a see one duppy. Jesus seh to dem seh, "Wah mek unu frighten? Wah mek unu nuh believe? Look pon mi hand and foot dem. A mi, touch mi and see. Duppy nuh have skin and bone like mi." After Jesus seh dis, him show dem him hand and him foot dem. Dem glad so till dem couldn't believe weh dem a see. So him aks dem seh, "Unu nuh have nothing fi eat?" Dem gi him piece a roast fish, and Jesus tek it and nyam it in front a dem. Jesus tell dem seh, "When mi did deh mongst unu, mi tell unu bout all a dem sitten ya. Mi tell unu seh everything weh write bout mi inna Moses law, weh di prophet dem seh, and weh inna di Psalms too, did haffi come true." Den Jesus open up dem mind and mek dem understand weh God word seh. Jesus tell dem seh, "Dis a wah write down. Christ a go suffer, him a go dead, and come back after 3 day. And inna fi mi name, unu fi preach and tell di people dem weh a nuh Jew fi turn to God and get pardon fi weh dem do wrong. Start right ya so inna Jerusalem. Unu must tell people bout everything weh happen. And look, mi a send unu weh mi Father promise fi gi unu. But tan inna di city till unu get power from heaven." Jesus lead dem outa Bethany. Him lift up him hand and bless dem. Same time Jesus a bless dem, him get tek up inna heaven and him lef dem. After di follower dem worship Jesus, dem go back a Jerusalem, happy so till. And dem ever deh a God house, a praise him. A God word dis. Thank God